prošnjo, vroča moja, ki dviga tebi se v nebo. Doni naj tebi večna slava. Naročje tvoje smo prinesli, vse želje, stiske in skrbi. O mati naša, mati mila, za blagoslov te prosimo. Ave Maria. Spoštovani prijatelji v Sloveniji in zamejstvu, prav prisrčno pozdravljeni v naši domači oddaji Pot poti. Danes smo v Marijinem svetišču Stara Gora, Castelmonte v sosednji Italiji. Prav prisrčno pozdravljeni vsi tisti, kateri nas spremljate tudi preko svetovnega sveta. In na željo naših gledalcev in gledalk sem danes v sosednji Italiji in sem zelo vesel, da ste tudi vi danes z menoj. Za prevod v slovenski jezik bo poskrbel duhovnik Renato. Bog daj in dobrodošli. Comunque anche l'umore fa bene perché fa parte dell'ambiente. Sì. Padre Silvano Moro, benvenuto a questa trasmissione, cioè vogliamo con questa trasmissione spiegare un po' al popolo sloveno che viene tante volte in pellegrinaggio a Castelmonte. Cominciamo con la prima domanda, per esempio, per venire da Slovenia, da parte di Caporetto, da parte di Udine, da parte di Gorizia, come si arriva a Castelmonte? Beh, una volta, suppongo, non conosco molto bene la zona, comunque suppongo che una volta entrati a Caporetto bisogna assolutamente andare verso Cividale. Così anche da Gorizia e da altre parti. Si va a Cividale, da Cividale si trovano indicazioni dovunque per Castelmonte, perché è molto conosciuto, molto frequentato il santuario, quindi le indicazioni sono molto chiare. To se pravi, za slovenske romarje, ki prihajajo iz naših slovenskih krajev na Staro Goro, italijansko je to Castelmonte, imamo nekako tri smeri, to se pravi iz Kobarida, iz Vidma in pa iz Gorice. Pot je dokaj lahka. Kadar se pride v Čedat, so tam smerokazi, ki nam kažejo zelo lahek dostop, ki se vzpenja, potem 8 km iz Čedada proti svetišču Stare Gore, ki je zelo znano in obiskovano že stoletja in stoletja se strani Slovencev. Padre, ci spiega un po' la storia di questo santuario, come è cominciato, come è andato attraverso i secoli e un po' adesso. Va bene. La storia di questo santuario, devo dire subito che è uno dei santuari più antichi d'Europa. To se pravi, Pater nam bo sedaj razložil zgodovino tega svetišča, Stare Gore, in sicer po stoletjih do današnjega časa. To je eno izmed najbolj starih svetišč Marijinih v krščanstvu. Dunque il santuario, come devozione alla Madonna, si rifà niente meno che al concilio di Efeso del 431.
Svetišče, ki je na Stari Gori, je povezano z dogodkom koncila v Efezu leta 431 po Kristusu, kjer so sprejeli resnico o Božjem materinstvu Matere Božje. Quando la Madonna è stata dichiarata dogma di fede madre di Dio. Ecco. E infatti la Madonna si vede seduta, no? Con il bambino in braccio, che è la donna che lo mostra al mondo. Dokaz za to povezavo je v tem, kajti Marija na Stari Gori sedi na prestolu in drži v rokah Jezusa kot otroka, to se pravi, gre za Božje materinstvo. Però il luogo, il posto, è ancora più antico di allora. Cioè questa collina, praticamente un posto strategico, ed era un posto di osservazione romana, di avvistamento romano. Quindi abbiamo trovato anche nella cripta degli reperti archeologici del III-IV secolo, il famoso Cociopesto romano, modo di costruire le case, quindi è molto più antico della devozione alla Madonna del posto. Kraj sam je seveda starejši od češenja Matere Božje na Stari Gori, sega v rimske čase. Po ostalinah, ki so jih našli ob kopanju spodnje bazilike, spodnje cerkve, gre za tlak iz rimskih časov. Bil je tukaj obrambni kraj v rimskih časih, to se pravi, dokazi so, da je ta kraj zelo, zelo star. E sembra, la tradizione dice che nella cripta dove c'è attualmente l'arcangelo Gabriele col demonio fosse all'origine addirittura un luogo di culto romano. V kripti, kjer je sedaj upodobljen nadangel Mihael s hudim duhom, je bil nekdaj kult poganski, starih predkrščanskih časov. Il fatto che questo monte si chiami anche il Monte Antico in sloveno Stara Gora significa proprio che è un monte molto molto antico, quindi risale ai Romani, diciamo. Ker dejstvo, da se kraj imenuje po italijansko Monte Antico, po slovensko pa Stara Gora, nam govori, da sega ta kraj v rimske čase, če ne že pred rimske čase. C'è anche una leggenda popolare che la gente racconta, una sfida tra la Madonna e il diavolo per vedere chi arrivava prima su questo monte, perché il monte praticamente domina un po' la pianura padana, è posto, diciamo, al centro di due vallate che vengono dalla Slovenia, Valle della Tisone e Valle dello Judrio, quindi un posto veramente che domina. Je ena zelo lepa legenda, ki pripoveduje, da sta se tekmovala za prevlado nad mestom in nad temi kraji Mati Božja in hudi duh ali hudič. In sicer, ker gre za tako strateško točko, ki obvlada dolino Nadiže in pa dolino Idrije. Allora questa sfida appunto tra il demonio e la Vergine, il demonio si prendeva in giro questa signorina, no? Che pretendeva di arrivare prima di lui sul monte. Allora partono, lui cammina tra le foreste e i ghiottoli, arriva su e come arriva su vede già questa signorina seduta sul trono. Legenda pravi, da sta začela to tekmovanje hudi duh in tako imenovana gospodična, to je bila Marija, in začneta hoditi po gozdovih, dolinah proti vrhu Stare Gore. In ko hudi duh pride na vrh, zagleda to gospodično, to je Marijo, ki že sedi na prestolu. Quindi Maria si è seduta sul trono di questo monte e tuttora vi siede. Marija je torej sedla na ta prestol in še danes sedi na njem, na tej gori. Ecco, questa devozione quindi partita nell'Oriente, Maria Madre di Dio, poi si è molto presto diffusa nell'Occidente attraverso probabilmente soldati romani cristiani. Ta tradicija
ki je bila sprijeta kot dogma na Efeškem koncilu 431 po Kristusu, namreč o Božjem materinstvu, je startala ali začela se širiti iz vzhoda na zapad in je še danes živa na zapadu in v celotni cerkvi. Quindi si è installata qui questa Vergine e la gente, il popolo, e poi questa diciamo, devozione è entrata nel patriarcato di Aquileia, di qui poi diffusa in zona, ed è veramente la gente friulana considera questo santo, questa Madonna, una realtà che fa parte della famiglia. Sì. La tradicija se je potem razširila v Oglejskem patriarhu in od Oglejskega patriarha je potem osvojila prebivalstvo te pokrajine in ta pokrajina je potem sprejela Marijino materinstvo kot svoje. Quindi devozione molto radicata nel popolo che grazie ai friulani immigranti è arrivato un po' in tutto il mondo in sostanza, un po' in Canada, Argentina, dappertutto. Češčenje je zelo razširjeno med ljudmi in po furlanih, ki so se razpršili zaradi izseljenstva po vsem svetu, je ta pobožnost se razširila po celem svetu. Poi attraverso i secoli il santuario ha avuto diverse vicende. Inizialmente era una piccola cappellina, sotto la cripta c'è ancora la cappella di San Michele che si può vedere, è il luogo più antico. Poi da questo si è costruita una piccola chiesa, cripta sottostante piccolina, e quindi con i secoli la devozione è aumentata e nel 1467, verso quell'anno lì, è successo un grande incendio che ha distrutto un po' tutto l'insieme, compresa anche il dipinto della Vergine. 1677. No, 467. V začetku je bila na tej gori najprej kripta svetega nadangela Mihaela, potem kasneje se je skozi stoletja zgradila majhna cerkev Materi Božji na čast in potem do leta 1276, ko se je zgodil en dogodek, je bilo to čiščenje nekje zgolj v tej majhni cerkvici. La gente quando ha visto questa distruzione era spaventata perché per loro questo luogo era un luogo di protezione, anche dalle orde barbariche che passavano in queste zone, quindi hanno costruito poi questo castello per difendersi anche, quindi è diventato proprio un castello di difesa. Dunque, ta cerkvica je leta 1276 zgorela in to je ljudi zelo pretreslo. Zlasti zaradi tega, ker so imeli to cerkvico za obrambo pred vsemi napadi, tudi recimo v času Langobardov, in zato so bili nekako pretreseni zaradi tega dogodka. E quindi la gente in poco tempo, in 10 anni, hanno ricostruito tutto. V kratkih 10 letih so ljudje vse obnovili. Ed è a quel tempo che hanno, diciamo, non più riprodotto la Madonna su tela, ma l'hanno scolpita su pietra viva. Od takrat potem nimamo več Matere Božje upodobljene na platnu, ampak izklesane v kamnu. Così in caso di incendio non si brucia più. Tako da recimo, če pride do požara, ta ne uniči več podobe. Perché qui c'è da dire anche questo, tra le cose, che Castelmonte mi ha messo in un posto, una collina, in cui sono molto frequenti e pericolosi fulmini. Kajti povedati je treba tudi to, da je Stara Gora na kraju, kjer je zelo pogosto strela na udar. Qui c'è installato un parafulmine che abbraccia tutto l'insieme con moltissime punte che tirano i fulmini, ma penso che oltre i fulmini c'è anche la Madonna che ci mette una mano. Imamo namreč na Stari Gori strelovod, ki je zelo razvejan, da
ubrani pred strelo to svetišče, vendar povedati je treba tudi, da je Marija tista, ki brani ta kraj. Ecco, poi la devozione, i primi documenti storici li abbiamo nel 1275, qualcosa di scritto che testimonia che già c'era questa realtà. 1275. Prvi pisni dokumenti segajo v leto 1275. Poi la devozione ha avuto diverse vicende, inizialmente abbastanza fervorosa, poi quando nell'Occidente c'è stato un po' lo scisma, un po' il papato all'Avignone, no? La devozione è anche un po' diminuita, la gente veniva meno. V zgodovini svetišča seveda so bila obdobja, ko je bilo češčenje Matere Božje nekako v upadanju. Gre to za čas protestantizma ali evangeličanstva in pa tudi za čas avignonske služnosti papežev. Poi pian pianino ha ripreso soprattutto con l'arrivo quindi dei Cappuccini, noi Cappuccini nel 1913. Potem se je postopoma češčenje okrepilo in ko so prišli na Staro goro Kapucini 1913, je to seveda v usponu. Quando sono arrivati i Cappuccini qui, c'è da dire che tutto il complesso di Castelmonte, tutto Casa del Pellegrino, ristorante, tutto appartiene come proprietario di diocesi di Udine, non è dell'ordine Cappuccino. Lastništvo celega hriba, torej cele Stare gore, ni lastništvo kapucinov, ampak videmske nadškofije. Sì, c'è un contratto che aveva rapporti anche economici tra i Cappuccini e la diocesi di Udine. Med kapucini in videmsko nadškofijo je tudi pogodba, ki to določa. Ecco, diciamo che fino agli anni 60 nel santuario, nei borghi c'erano famiglie con capre, vacche, la gente capitava, insomma. C'era anche i carabinieri, c'era anche il comune, era un posto, un villaggio indipendente, diciamo, autonomo. Do leta 1960 je bil to kraj, kjer so živeli vaščani s svojimi živalmi, je bila samostojna občina, so bili tudi karabinieri. Poi pian pianino la gente, non trovando lavoro sul posto, è emigrato fuori nelle campagne, all'estero, quindi qui in Castelmonte si è svuotato. Hanno addirittura tolto i carabinieri, tolto la scuola, tolto il comune, è rimasto soltanto il santuario. Potem zaradi razlogov dela so se ljudje izseljevali v dolino in po svetu, tako je prenehala tudi šola, odšli so tudi karabinieri in ostali so končno samo patri. Quindi poi a partire dagli anni 50, 57, 58 tutto il complesso di Castelmonte è stato rimaneggiato, ristrutturato, ampliato dai Cappuccini, insomma dai frati. Kapucini so po letu 1958 celotno strukturo, to se pravi zgradbe na Stari gori, prenovili. Quindi si è passato da un'accoglienza ai pellegrini un po' rudimentale con cameroni grandi, si è ristrutturato un po' tutto, c'è una casa del pellegrino che è gestita da persone, da laici, c'è una parte riservata a noi di 35 posti letto, gestita da noi frati, per cui poi si è fatto anche l'albergo giù al piazzale, molto grande. Poi si è fatto il piazzale, tutto praticamente sbancato in mezzo collina, per dare possibilità alla gente di venire con le vetture. Potem se je sprejemanje romarjev popolnoma prestrukturiralo. Če so prej bile en par večjih sob po 35 romarjev, kjer so prenočevali romarji, se je po tem letu 1958 to prenovilo. Hotel je velik s parkiriščem, v teh sobah imajo tudi patri svoje prostore, kjer lahko sprejmejo svoje romarje. Skratka, veliko večja sposobnost prenočevanja je, kakor je bila nekdaj v preteklosti. Quindi si è dato molto, si è dato una spinta, un incentivo al santuario, no?
che sta continuando anche adesso. C'è da dire anche qui c'è stato qualche persona, qualche frate, qualche santo frate, tra i quali padre Arcangelo d'Arivai, di cui c'è la tomba qui, era contemporaneo poco dopo di padre Leopoldo, quindi una persona che veramente attirava la gente. Mi diceva qualche mio confratello che quando parlava la gente esprimeva il suo amore. Gotovo odkar so patri kapucini, se je življenje na Stari gori za vernike bistveno spremenilo, v toliko, kolikor je tukaj večja ponudba, duhovna seveda, in to so v veliki meri tudi patri, ki so bili svetniške narave, nekako podpirali s svojim življenjskim zgledom. Na primer je bil tukaj en pater, ki je izžareval ljubezen in ta je potem seveda pritegoval tudi množice romarjev. Vorrei dire poi una cosa abbastanza importante, cioè il santuario, ecco, c'è la Madonna, c'è la struttura, c'è la chiesa, ecco, diciamo così che il nostro compito qui come comunità, io direi proprio così, che il santuario, prima di essere costruito da pietre, è costruito da persone. Pater je rekel eno lepo misel, namreč samostan, svetišče na Stari gori ni prvenstveno zgrajen iz kamnov, ampak iz ljudi, to se pravi ljudje sestavljajo to živo svetišče. Noi ci stiamo dicendo, fra noi confratelli, ecco, che il santuario siamo noi. Gotovo patri med seboj govorijo, svetišče smo mi. E che l'unica cosa da fare, prima delle confessioni, prima delle messe, prima dell'accoglienza ai pellegrini, prima di tutte le cose da fare, è il volerci bene. Najprej, preden mi sprejemamo romarje, preden mašujemo, preden spovedujemo, je, da se imamo radi med seboj, da si izkazujemo ljubezen. È un'ottica nella quale facciamo fatica a trovarci anche noi, per dire la verità. To seveda je cilj, ki ga je težko doseči, kajti vemo, da je ljubezen najbolj glavna stvar v življenju, obenem pa tudi najbolj težka jo uresničevati. Però cerchiamo di dircelo per convincerci che è proprio così, perché dove c'è, sappiamo, l'unica testimonianza cristiana che esprime Gesù è l'amore reciproco. Zavedamo se, da je to sicer težka naloga, ampak to nalogo nam je dal Jezus Kristus, ki je rekel, da moramo ljubiti drug drugega. Allora chi viene al santuario dovrebbe incontrare Gesù e Maria in mezzo a noi. Kdor pride v to svetišče, mora med nami srečati Jezusa in Marijo. Poi abbiamo anche come dire, espressione del santuario una rivista, Bollettino di Castelmonte. Kot izraz našega življenja, tega svetišča na Stari gori, imamo tudi revijo, ki se imenuje Bollettino di Castelmonte, cioè to je, bomo rekli, glasnik svetišča na Stari gori. Mi dispiace che non sia tradotto in sloveno. Patru je žal, zato ker ni preveden v slovenščino. Sì, purtroppo essendo il santuario posto, diciamo, alla convergenza di tre nazioni, tre popoli, Austria, Slovenia e Italia, io sento questa spinta di poter imparare un po' di sloveno, almeno 2 parole, perché è importante accogliere le persone bene. Ker je to svetišče na Stari gori nekako na tromeji, bi lahko rekli, Avstrije, Slovenije in Italije, čutim, da bi bilo potrebno tukaj sprejeti vsakega vernika v njegovem jeziku in ga tudi v njegovem jeziku nagovoriti vsaj z nekaj besedami. Allora il bollettino rivista è mensile, abbiamo circa 40.000 abbonati un po' in tutto il mondo, dal Canada, all'Australia, in Italia, tantissimi, in tutta Europa anche, no? Glasnik svetišča je v nakladi 40.000 izvodov in gre po celem svetu.
nel quale esprimiamo, diciamo, anche nel modo di portare avanti questo volantino, sempre più un disegno comunitario, a più voci, no? Anche questo modo per dire la fraternità. Ko urejamo ta glasnik, smo pozorni na to, da ga ureja več oseb, da s tem tudi izrazimo občestvo, skupnost. Ecco questo. Qual è la vita di questo santuario mariano sul Castelmonte? Cioè, per esempio, come vengono i pellegrini in tempi durante l'anno e poi anche i padri che siete qua, quanti siete, quando sono le messe, così un po' spiegare la vita di questo santuario. No, la vita del santuario è abbastanza intensa. Ecco, diciamo che i mesi più intensi, in cui c'è più gente che arriva, mesi di agosto, primi giorni di agosto, fino a questi giorni, fino al 20 sicuramente, poi si riprende da settembre fino a Natale, molti pellegrinaggi, la gente viene un po' da tutta Italia. Specialmente, diciamo, nel Friuli evidentemente, no? Poi in Veneto, in buona parte anche Veneto, grossi contingenti anche pellegrini che vengono da Mantova, Reggio Emilia, qualcuno anche verso Roma, non molti però, qualcuno anche verso Piemonte. Poi durante l'estate arrivano gli emigranti dal Canada, dall'Australia, dalla Valle Germania, eccetera. E questa gente, abituata da bambini a venire su con le mamme in santuario, hanno portato questa Madonna nel cuore e non possono dimenticarla. Quando arrivano qui, qualche volta chiedo: scusi, da dove viene lei? Dal Canada. E non vai da queste parti. E gli dice: cosa vuole? Vengo a trovare la famiglia, quindi anche la Madonna. Pater nam razlaga, kakšen je utrip tega Marijinega svetišča na Stari Gori. Ta utrip je zelo nekako razdeljen čez celo leto. Najbolj pogosta romanja so v prvih 20 dneh meseca avgusta, potem septembra in vse do božičnega časa. To so romanja vernikov predvsem tukaj iz Furlanije, pa potem tudi gotovo moramo temu dodati iz bližnje Slovenije, prihajajo romanja, to je že stoletja se dogaja. Potem pa recimo čez poletje imamo pa veliko romanjev iz celega sveta, namreč zaradi tega, ker otroci, ko so bili tukaj še rojeni in so kasneje kot odrasli odhajali po svetu, so odnesli to Marijino podobo v svojem srcu. In kadar jih patri vprašajo, kako da ste prišli iz Kanade ali iz Avstralije ali iz drugih predelov sveta, potem rečejo: to Marijino podobo nosimo v svojem srcu. Proprio ieri sera parlavamo con il nostro confratello della memoria storica del convento, 96 anni, il quale ci raccontava che prima che ci fosse la strada asfalto, c'era una strada in terra battuta, piccoli sentieri che venivano su, quindi venivano su tanta gente, ma non molta come oggi. Quando c'erano comunque delle manifestazioni importanti, quando hanno incoronato la Madonna, sembra che siano arrivate qui 30.000 persone. Sembra una cosa ed è una cosa straordinaria. Però poi di fatto durante l'anno veniva su poca gente. C'erano magari tante messe, però mi diceva ieri sera il padre che alla messa c'erano una volta 2 o 3 persone, non di più. Invece attualmente credo che la gente, siccome c'è il piazzale grande, la strada asfaltata, la gente viene su regolarmente spesso. S patrom smo prav včeraj govorili, ki ima 96 let, pripovedoval je, kako je bilo nekdaj na Stari Gori v svetišču in kako je danes.
Nekaj so hodili, ko je bila še makadamska cesta, tako majhne skupine romarjev, gotovo nikoli v takem velikem številu, razen v času, ko je bilo svetišče, ko je bila Marija na Stari gori koronana, takrat beležijo obisk 30.000 romarjev, nekaj izrednega za tiste čase. Potem pa seveda vedno manjše skupine so prihajale, sedaj pa, ko je asfaltirana cesta in pa tudi so avtomobili, pa tudi avtobusi, zaradi tega, ker imamo lepo parkirišče na Stari gori, je veliko več romarjev in prihajajo kar redno. La manifestazione o pellegrinaggio più importante si fa l'8 settembre ed è il pellegrinaggio diocesano della diocesi di Udine. Najbolj tako znan praznik v Marijinem svetišču na Stari gori je 8. septembra ali Mali Šmaren, ko pride romat na Staro goro nadškofija Viden. È un'iniziativa nata a partire dal terremoto del 1976. Ta pobuda je iz leta 1976, ko je bil tukaj v Furlaniji potres. Allora arrivano qui 50-60 pullman con vetture, insomma più o meno 3-4-5 mila persone e si fa il santuario a partire da Caralia alla base del monte, 8 km a piedi. Na ta dan, 8. septembra, pride tukaj 3-4 tisoč ljudi z avtobusi in osebnimi avtomobili in 8 km izpod Stare gore je potem peš romanje. Ed è molto bello accompagnare questa gente per la strada, è gente semplice, la fede sana, semplice, ma fede convinta. Gre pri teh romarjih za preproste ljudi, ki so zdravi in imajo tudi zdravo vero. E quando si fanno questi pellegrinaggi con la gente, ecco, noi animiamo un po' il rosario, oppure anche i diocesani animano il rosario con canti, preghiere, silenzi, meditazioni, e si sente come la gente anche oggi viva il contatto con Dio. Ko pridejo romarji v svetišče na Staro goro, v Marijino svetišče, takrat nekako skušamo patri animirati, poživiti to pobožnost s pesmimi, z molitvijo rožnega venca in ljudje čutijo, kako jih nekje v notranjosti ta mir, ta tišina, ta vira prime v živo. Il percorso dura circa 2 ore, una volta arrivati al piazzale c'è un po' di pausa e poi inizia la messa col vescovo e tutti i sacerdoti della diocesi. To peš romanje od začetka izpod Stare gore na Staro goro, samo v svetišče, traja približno 2 uri in povezano je s petjem, z molitvijo rožnega venca in to potem dobi svoj vrhunec v svetišču samem na vrhu Stare gore. Ed è sempre molto bello vedere questa folla qui a piedi della Madonna, che comunque noi diciamo che la fede sta scemando, che la fede è venuta meno, eccetera. Io sì, anche è vero, ma credo che c'è, a mio avviso, una ripresa della fede nelle persone. Se zdi na prvi pogled, da je danes vire manj, da vira nekako izginja med ljudmi, ampak po našem vtisu, ki ga imamo tukaj ob stiku z romarji, vidimo, da je vira v vzponu, v porastu. E tra le persone che vengono qui, che frequentano il santuario, io avverto in tante persone una ricerca sincera di Dio. V tolikih osebah, ki prihajajo romat na Staro goro, v Marijino svetišče, vidim iskreno iskanje Boga in vire. Un piccolo aneddoto. Allora un giorno trovo in santuario una nonna anziana, seduta su un banco che guardava la Madonna. Mi avvicino a questo bel volto sereno e le dico: buongiorno nonna, buongiorno padre. Come sta? Bene? E lei come sta? Bene? E poi fa silenzio e guarda la Madonna. E poi mi dice: ma sai che mi piace questa Madonna, padre? Ah sì, perché le piace? Perché è seduta.
Majhna anekdota, pater se je nekega dne srečal v svetišču z babico, ki je sedela v cerkveni klopi in gledala Marijin kip, Marijo, sedečo z Jezuškom na prestolu. In jo je pozdravil, dober dan, babica, dober dan, pater, je odgovorila, ma veste, pater, kaj gledam? Gledam to Marijo, ki sedi s svojim otročičkom na prestolu in veste, da mi je všeč. Si dice è seduta, quindi non ha fretta e può ascoltare tutte le mie sofferenze. Odgovor je bil, zakaj pa mi je všeč? Zaradi tega, ker si ne mudi in posluša vse moje besede in vse moje molitve. Ecco, questa l'ho battezzata la preghiera del cuore, non della testa. Nekako poimenoval sem to molitev srca, ne glave. Ecco, e noi come comunità, come frati siamo 11 frati e io dico sempre 11 più 1 che è Gesù. Skupnost bratov kapucinov tukaj na Stari Gori šteje 11 patrov in pater sam pravi, pater Silvano, da jih je 11 in zraven še 12, to je Jezus sam. E quindi siamo anche molto vari, dai 33 anni ai 96. Po starosti smo zelo različni, od 33 do 96 let. Ecco, nonostante la diversità di opinioni, di età, di mentalità anche molto lontane a volte, comunque cerchiamo di accoglierci così come siamo, anche se a volte facciamo fatica. Ne glede na to, da smo različni, ne samo starosti, ampak tudi pogledov na življenje in prepričanj, se trudimo, da oblikujemo občestvo, čeprav nam vedno to ne uspe z lahkoto. Perché siamo convinti che la nostra presenza qui non è per fare delle cose, ma per testimoniare una presenza. Smo prepričani, da nismo tukaj zaradi tega, da delamo nekaj, ampak da pričujemo o Jezusu, o veri, o Bogu. E questa è un'ottica credo che sia evangelica, perché noi siamo cristiani nella misura in cui lasciamo vivere Gesù. To gotovo je evangeljska optika, evangeljski cilj, kajti mi smo kristijani, zato da živimo po Jezusovem nauku. La Madonna la chiamano anche la Madonna viva. La Madonna. Marijo na Stari Gori imenujejo tudi živa Marija. Ecco, però la Madonna è viva se noi siamo vivi. Pater zelo lepo razlaga, ko pravi, da Marija je živa, če smo mi živi. Quindi è importante quando parlo alla gente, dico sempre cosa vuol dire essere devoti di Maria. Ko govorim ljudem, jim vedno razložim, kaj pomeni biti nekako pobožen do Marije. V čem je pobožnost do Marije? Essere devoti di Maria vuol dire, dico a livello di essere, di fare, essere Maria attraverso l'amore. Biti pobožen, imeti marijansko pobožnost pomeni biti živ, živeti ljubezen, ne delati ljubezen. Quindi essere Maria attraverso l'amore che genera Gesù. Biti Marija pomeni tako, da rodimo potem Jezusa. Poi un altro aspetto, siamo qui anche per fare delle cose, evidentemente un servizio, no? E credo che il servizio più prezioso che assicuriamo alla gente, per me è il servizio del sacramento della penitenza. Poleg tega seveda, da živimo po Marijinem zgledu in da skušamo Marijo predstaviti v svojem načinu življenja, seveda ponujamo tudi duhovne in pastoralne usluge in ena glavnih je seveda tukaj sakrament svete spovedi ali svete pokore. Ecco, qui nella mia piccola testimonianza in questo settore delle confessioni, del sacramento della penitenza, vedo che la gente, quando si sente accolta bene, voluta bene, trattata, diciamo, da Gesù, diciamo così, no? Anche con un saluto anche molto umano, dove sta, dove viene, piccole cose, però bastano tre battute perché la persona si senta accolta a casa sua. Gotovo ljudem je zelo pri srcu to, da se čutijo sprejete. Včasih je potrebno 2-3 stavka ali kakšno šalo in se že
čutijo sprejete kakor doma. E poi prima di tutto, quando si crea questo rapporto, diciamo, di fiducia reciproca tra penitente e confessore, poi la persona si apre come un libro, proprio spontaneamente. Ko nastane ta lep človeški stik med spovednikom in spovedancem, potem se spovedanec odpre kakor knjiga. Perché io mi dico sempre, ma ci diciamo un po' tutti, l'importante è essenziale creare un rapporto di amore fraterno. Quando c'è il rapporto fra amore fraterno, tu la persona poi le puoi anche bastonare. Gotovo najvažnejše je, da se ustvarja človeški stik med obema osebama, med spovednikom in spovedancem, in če je ta stik postavljen, potem osebo lahko tudi pretepaš in bo to sprijela. E capiscono che la bastonata non è una punizione, ma è un atto di amore. Kajti spovedanec potem razume, da pretepanje ali udarec, bomo rekli šaljivo s palico, ni pretepanje, ampak je dejanje ljubezni. Ecco, sono convinto che quello che succede nel rapporto di confessione è veramente una cosa sacra, cioè veramente il Signore si rende presente sacramentalmente, ma anche fra due persone che si amano. Il Signore veramente interviene e illumina sia il confessore sia il penitente. Med dejanjem spovedi gre za sveto dejanje. Gospod razsvetljuje tako spovednika, kakor spovedanca. E quando uno parte, tante persone, quando partono, mi ringraziano, ci ringraziano, a volte qualche anziano mi bacia addirittura, ma vuol dire che è passato un rapporto che nutre sia me che lui. Kadar se ljudje poslavljajo, romarji odhajajo iz tega svetišča, odhajajo kakor da smo prijatelji. In se dogaja tudi, da ljudje patra poljubijo v znamenje, da so doživeli nekaj globokega, nekaj pristnega, nekaj ljubezenskega. E quando c'è questa, diciamo, presenza di Gesù che opera nelle persone, allora mi sento dire dalle persone, ma lei è un gran santo, ma lei è un psicologo, ma lei... Io non so niente, dico. Ko so ljudje nekako tako vzhičeni, ker doživijo tak lep človeški odnos in tudi srečanje z Jezusom, pravijo patru večkrat, vi ste velik človek, vi ste svetnik. In pater odgovarja, jaz nisem nič, Jezus je tisti, ki je nekaj. Questa è una piccola esperienza, ecco. Ta je osebna, vendar globoko doživeta izkustvo patra Tra Sinfona. le altre attività che facciamo qui anche, cerchiamo di accogliere anche dei gruppi. Tu skušamo sprejeti tudi razne druge skupine, ne samo romarjev. Questo lo dico perché è una cosa molto bella, che ha avuto risultati positivissimi per le persone che hanno fatto questo percorso, e dico poi in cosa consiste, perché spero e vorrei che fosse conosciuto anche dalla vostra parte. Te stvari bi rad povedal tudi zato, da bi bile znane v našem slovenskem prostoru. Un percorso per adulti, in genere coppie, sui 40 anni con bambini, diciamo. Vengono qui il sabato, ogni mese e mezzo, un sabato, domenica mattina, e c'è un percorso, direi un po' su un duplice binario, diciamo, no? Mettiamo insieme, cioè mettiamo insieme una conoscenza di se stessi integrata in un'esperienza di fede. Gre predvsem za srečanje družin, ki prihajajo konec tedna, čez tako imenovani vikend, na duhovno poglobitev, in dve stvari sta nekje v ospredju, da se med seboj spoznavajo in da to osebno izkustvo, kako živijo svoje zakonsko in družinsko življenje, postavijo tudi in podelijo z drugimi. Io mi sono accorto di una cosa, che mettendo insieme persone, a volte succedono cose più grandi di noi. Ko postavljamo tako ljudi skupaj, jih zbiramo, se dogajajo stvari, ki so večje od nas samih. Cioè si innesca una comunione, dei rapporti interpersonali fra le persone veramente straordinari. Nastanejo izredni stiki med ljudmi. E penso che non occorre essere grandi specialisti in questo o quello. Secondo me è importante a credere che il Signore c'è e funziona. Ni potrebno, da smo veliki specialisti za ta vprašanja, važno je, da ljudje verujejo, da je Gospod med njimi.
Quindi direi più che fiducia alla nostra capacità umana, che ci devono anche essere, ma fiducia soprattutto in questa presenza del Signore. Bolj kot zaupanje v človeške sposobnosti je pomembno zaupanje, da je Gospod med nami. Tanto che una volta questo gruppo mi diceva, padre Silvano, che non siamo più in un gruppo, qui stiamo arrivando alla comunione cristiana. Nekoč mi je neka taka skupina rekla, pater Silvano, mi nismo več skupina, mi smo občestvo, skupnost. Altre iniziative che abbiamo lanciato, abbiamo fatto l'anno scorso e anche quest'anno, nei mesi di luglio e agosto, i sabati sera dalle 9 alle 10:30, abbiamo detto apriamo il santuario, diciamo che è aperto chi vuol venire. Cioè sentissimo ascolto, 2 salmi, silenzio, soprattutto grandi silenzi. Drugo tako izkustvo ali pa poskus ponudbe je, da pustimo recimo zvečer ob sobotah svetišče odprto do pozne ure in kdor hoče pride in je v veliki tišini v srečanju z Jezusom in Marijo. Inizialmente siamo partiti con 10-15 persone, poi man mano che nei mesi 30, 40, 50, 100 persone di notte a Castelmonte. Cosa mai vista? Začelo se je z 10-15 osebami in čez mesece smo prišli do 100 in več oseb, ki nekje preživijo noč tukaj na Stari Gori. Questo significa che la gente ha bisogno del Signore e diciamo la gente sta cercandolo. To pomeni, da ljudje potrebujejo Gospoda in da ga iščejo. Altra iniziativa che abbiamo fatto quest'anno sì, abbiamo fatto una settimana di spiritualità con 22 persone, adulte, sposate, mogli, mariti, eccetera, e noi 3 frati insieme. Anche questa, la gente, c'è una sede in queste cose che noi non ci aspettavamo. Druga taka pobuda, ki je bila v tem letu, je bila srečanje z skupino 20 oseb, in sicer so bila izkustva, ki jih nismo niti pričakovali. Poi quello che è bello, questo non dipende certamente da noi, che quando la gente riparte, anche le altre coppie quando ripartivano, poi mantenevano i contatti, si telefonavano, si ritrovavano, si creava una comunione cristiana. Ne samo, da pridejo tako zakonci in družine na Staro Goro, ampak potem ohranjamo te stike, si dopisujemo, se pogovarjamo in tako nastaja občestvo. Quindi io penso proprio che il cristianesimo, in questa società un po' individualista, quindi siamo tutti un po' isolati nei nostri compiti, penso che quando trova questa rete di comunione, la gente abbocca perché sente che soddisfa ai bisogni più profondi del cuore. Ko ljudje začutijo v tem svetu, ki je individualističen in ki je zavedan sam vase, ter je malo osebnih odnosov, potem nekako zagrabijo, ko vidijo ta občestveni vidik in se čutijo notranje napolnjene ter obogatene. Ancora una domanda, l'orario delle messe sul Castelmonte? Allora, l'orario è un po' anche in funzione dei bisogni della gente, ma anche in relazione al numero dei frati. Urnik Maš na Stari Gori je glede nekega dela gre naproti vernikom oziroma romarjem, to se pravi sledi njihove želje, po drugi strani je pa tudi nekaj stalnega. Quando i frati, che erano anche 16-17 frati negli anni 60, quegli anni là, c'erano anche 9 messe, 10 alla domenica e anche altre quasi altrettante nei giorni feriali. Adesso essendo diminuito noi come numero, la gente viene anche, e abbiamo cercato di ridurre le messe per fare le assemblee più importanti. V 60 letih, ko je bilo tukaj 11 patrov, tudi je bilo tudi 9-10 maš, sedaj, ko nas je nekoliko manj duhovnikov patrov in tudi zato, da oblikujemo bolj večje
skupnosti, potem smo zmanjšali število maš. Quindi abbiamo ridotto praticamente le messe domenicali a 7, 4 al mattino e 3 del pomeriggio. Nedeljske maše so 4 dopoldne in 3 popoldne, torej 7 maš. Allora, se volete venire qui alla messa a Castelmonte, abbiamo le messe alle 8 del mattino di domenica, 8, 9, 10, 11 e mezzo. Poi nel periodo festivo, ore legale, dalle 16, 17 e 18. L'orario invernale è leggermente variato, mattino sempre 8, 9, 10, 11 e mezzo, e il pomeriggio dalle 15, 16 e 17. Torej, romari, še posebej slovenski romari, ko prihajate, najdete na Stari Gori v Marinem svetišču svete maše v poletnem urniku ob 8, 9, 10, 11:30, popoldne pa ob 4, 5 in 6, medtem ko zimski urnik je nekoliko spremenjen. Ecco, queste messe attualmente sono animate anche dall'organo, che per tanti anni ha fatto silenzio. Te maše oblikujemo tudi s pomočjo orgel, ki je bil prejšnja leta nekje bolj v tišini, ker smo ga morali obnoviti. L'animatore della liturgia è il nostro confratello padre Francesco Zoccatelli. Animator naših bogoslužij je pater Francesco Zoccatelli. È il più giovane della compagnia, e lui suona la chitarra, anima i canti di domenica, e tanta gente ha riscoperto il gusto del canto. On tudi igra na kitaro in oblikuje svete maše bolj moderno in ljudje so nekako odkrili ponovno ljubezen do petja. Questo succede da 2 anni a questa parte. Appena arrivati qui non c'era l'organo, no? E ci dicevamo, caspita, ci vorrebbe qualcuno che suoni l'organo per animare la liturgia, e stavo cercando alcuni, insomma. Se non che un giorno arriva qui un giovanotto sui 30 anni e ci dice: guardate, io sto facendo il conservatorio di musica a Udine, se volete vi posso dare una mano. E dico, la provvidenza che arriva. Torej, to se dogaja sedaj 2 leti. Prej, ko seveda ni bilo tega mladega patra, orgle so bile, vendar ni bilo nikogar, ki bi igral na nje, in potem se je ponudil mlad študent konservatorija iz Vidma in je potem prihajal igrati na orgle. Grazie, padre. Ancora un'ultima domanda. Alla fine le domando, cioè un invito per i pellegrini da Slovenia. Sì, beh, io dico, siamo qui, dicevo prima, in un monte strategico tra 2 popoli, 3 popoli. E io credo che Castelmonte, siccome credo molto alla comunione io, perché la comunione, dico io, è il Signore stesso, no? Quindi 3 popoli che si incontrano, 3 culture che si incontrano, 3 culture che si amano. Ma cosa può succedere? Pater vabi slovenske romarje, naj pridejo na Staro Goro k Materi Božji v njeno svetišče. In pravi, živimo tukaj na strateškem področju, kjer se srečujejo 3 narodi, slovenski, avstrijski in italijanski, in tukaj se srečujejo tudi 3 kulture, 3 različni pristopi človeka k Bogu. Io credo veramente che Castelmonte ha una vocazione alla comunione. Stara Gora ima kot svoje glavno naročilo, kot svoj glavni poklic, klicati k občestvu, k skupnosti. Personalmente io ho già molti amici sia in Slovenia che in Austria e in Germania, e tantissimi in Italia. Osebno imam mnogo prijateljev v Sloveniji, v Avstriji in Italiji in sem zaradi tega zelo vesel. E credo che tra questi popoli dovrebbe funzionare, sta funzionando già però,
non siamo in tanti, ma funziona già. Dovrebbe funzionare l'amore reciproco. Med temi narodi bi morala funkcionirati, delovati medsebojna ljubezen in sem prepričan, da to že obstoja. Perché io credo che quando c'è questa testimonianza di amore reciproco fra tre popoli, dico io, no? Veramente questo dà vita a una presenza di Gesù che tocca anche chi non crede. Če je ljubezen med temi narodi, potem doživi ljubezen tudi nekdo in se dotakne, ki ni veren. Io credo che dobbiamo credere, la definisco così, alla Pentecoste delle relazioni. Moramo, tako bi definiral ta odnos, verjeti v binkošti odnosov. Perché faccio un po' un esempio, no? Oggi i filosofi stanno già arrivando a intuire quello che Gesù ha detto 2000 anni fa. Danes filozofi dojemajo to, kar je Jezus rekel že pred 2000 leti. I filosofi dicono quando due persone si amano, un io e un tu si amano, no? Da questo rapporto reciproco nasce una relazione, diciamo, amor della Trinità. Filozofi pravijo, da kadar se uname ljubezen med jaz in ti, nastane že odnos, ki je odnos med Sveto Trojico. I filosofi, da buoni filosofi, parlano, dicono che questa terza realtà che nasce da questo rapporto fra i due lo chiamano una specie di demone, di realtà più grande che riassume i due. Filozofi pravijo, da odnos med dvema porodi tretjega in to se imenuje, mi spiegam to, si chiama questo terzo? Un demone. Un demone, to se pravi božanstvo, duh, božanstvo. Ma siccome siamo cristiani noi, grazie a Dio, grazie alla liberazione, questo demone, questa terza realtà che nasce, nella Trinità è lo Spirito Santo. Sì. Za nas kristjane pa je ta tretja oseba, ki se rodi v nekem odnosu med dvema, Sveti Duh v Sveti Trojici. E fra noi cristiani, questa realtà che nasce, questa terza realtà, io la chiamo Gesù risorto. Jaz imenujem ta odnos, ki nastane med dvema, ustavi Kristus. E quando c'è Lui, c'è il Signore risorto fra le persone, fra i popoli, certamente c'è novità di vita. Kadar je Jezus ustavi med ljudmi, takrat nastane novo življenje. Rinnova innanzitutto le persone, le relazioni, rinnova la cultura, la società. Prenovi ljudi, prenovi narode, prenovi kulturo, prenovi tudi življenje kot tako. Quindi io mi auguro che tanti sloveni vengano a Castelmonte per stabilire questa comunione. Želel bi, da pridejo mnogi Slovenci na Staro Goro, v to svetišče Matere Božje, zato da obnovimo to občestvo, to skupnost. E sarete certamente ben accolti, sono io addetto all'accoglienza ai pellegrini. Boste gotovo vsi Slovenci toplo sprijeti, ker sem jaz, pater Silvano Moro, odgovoren za sprejemanje. E quando la gente arriva qui, io in genere faccio proprio festa alle persone, perché dico una persona non è un oggetto, è una realtà assoluta come Dio. Kadar pridejo ljudje na Staro Goro, takrat naredim iz tega praznik, kajti človek, ki pride na Staro Goro, ni predmet, ampak je živa oseba. Quindi alle persone e ai gruppi bisogna far festa, perché è Lui che arriva. Za posameznika in za skupine je potrebno narediti praznik, ko pridejo na Staro Goro, kajti sredi med njimi je Kristus, je Marija. Cercherò anche di impegnarmi a imparare un po' di sloveno. Potrudil se bom tudi, da se bom naučil kaj več slovensko govoriti. Sono un po' vecchiotto, ma un po' di testa c'è ancora. So leta že, ampak glava je še na mestu in želim, da bi se naučil. Ma spero che ci sia soprattutto il cuore. Vendar ponujam vam predvsem svoje srce. Grazie. Hvala lepa. Benissimo, hvala lepa. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, ja, pravkar nas je pater Silvester povabil na
tole lepo romansko svetišče Castelmonte, Stara Gora in Bog daj, da ga obiščemo. In res srca sem vsem zahvaljujem za sprejem in gospodljubje in vsem se zahvaljujem za sodelovanje v Gloni. V naslednji oddaji se bomo oglasili iz sosednje Avstrije. Dragi prijatelji oddaje Pot poti, vsekakor morate biti zraven. Želim vam še naprej dober sprejem in vas povabim, da obiščete tole krasno svetišče v Stari Gori Castelmonte v Italiji. Še naprej napišite na elektronski naslov pot@planet.si, obiščite nas na spletnem strežniku RKC in seveda najtopleje se zahvaljujemo gospodu duhovniku, ki je bil tudi z nami, koprskemu vikarju. Ja, res iz srca Bogu hvala gospodu Renatu za tale prevod in vodenje tele lepe, krasne oddaje. Mir in vse dobro do naslednjič in z Bogom, prijatelji, in